Ahuna na nga iṅwe nḓila, ndi u ya ngei thumbuni ya lukhoya. Ḽo kovhela mthetshelesi, ndi khou vha ṱanganedza kha tshiṅwe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Nṋe nga dzina ndi pfi Miss P, ndi tshi ri kha ri vhe roṱhe u bva zwino swika tshitoro awara ya vhuṱahe. Ri live kha Facebook na kha YouTube, vha vha ṱoḓa Phalaphala FM, ri nanu misi yoṱhe. Hafho kha dzi comment section kha vha vhuse mbudziso dzine vha tama u vhudzisa, honeha vha nga ḓi lumelisa mashaka na dzikhonani. Hafhaḽa kha radio ri hone kha 87.9 ya kha 107.8. Ṋamusi muyeni washu we ra ḓigeḓa naye ndi Vho Mashudu Manaha, vhane vha vhori vho dzula dzhele lwa miṅwaha ya 30. Vho farelwa mulandu o ṱoḓa u vhulaya na u ṱangula muthu o ḓiṱama. Vho Mashudu, ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ndi khou livhuwa. Ndi khou ṱoḓa u thoma u ḓivha vhutshilo havho musi vha tshi kha ḓi vha ṅwana muṱuku vha tshi khou aluwa hangei Tshikuyi, vhutshilo vho nga nḓila ḓe? Vhutshilo ndi khou ḓi aluwa Tshikuyi ho vha hu khwine ende ho vha hu si na khakhathi, nda tshi ḓi vhonala sa ṅwana muṅwe na muṅwe ene a ku vha uri ku aluswa nga vhabebi vho fhelelaho. Vha pfuluwa Tshikuyi vha ya Biaba. Biaba ho itiwa nga lokishini nyana, ende ndi dzone dzi lokishi dzo thoma nga ngei Nzhelele. Zwa shandukisa vhutshilo havho nga nḓila ḓe? Zwo ntshandukisa ngo sa kona u konḓelela nyimele ine ndi khayo. Okay. Zwa ita uri ndi thome u dzhia zwithu zwa vhathu. Nyimele ye vha vha khayo ndi nyimele ḓe? Ndi nyimele uri nda sa kone u swikelela zwiṅwe zwithu zwine vhaṅwe vhana vha vha zwi swikelela. Ende nda tshi bva muṱani wene wa vha uri wo vha u tshi kona u swikelela tshiṅwe na tshiṅwe nga tshetshiḽa tshifhinga ndi tshi muṱuku. Kha ri ḓo lavhelesa uri vha tshi ri muṱani vha vha tshi kona u swikelela tshithu tshiṅwe na tshiṅwe, afha ri khou amba muṱani hune ha vha na mukalaha na mukegulu vhane vha vhori vha shuma zwavhuḓi, zwithu zwo dzula zwavhuḓi. Ya, zwithu zwa zwo dzula zwavhuḓi. Okay. Mukalaha vha vha tshi ita mini? Mukalaha vha businessman, vha vha na dzi thekhisi, ha vha na na dzi restaurant dzawe. Zwino zwithu zwo ḓo khakhea musi vha tshi vho ṱo ṱalana na mukegulu, nṋe ngori ndo mbo dzi ṱuwa na mukegulu. Musi vha tshi yo ṱalana afha hayani, ho vha hu na dzikhakhathi dzine dza khou itea afha dza miṱani, ho vha hu na zwiṅwe zwithu zwe khamusi sa ṅwana muṱuku vha tshi khou aluwa vha zwi vhona khamusi zwine zwa nga vha zwo vha zwone zwo sia uri mukegulu na mukalaha vha sale vha si tsha vha vhoṱhe? Ndi nga si tou ri ndi nga zwi ṱalutshedza hezwo ngori nda ndi muṱuku. Mara nṋe ndo zwe nda kona u zwi ḓivha ndi zwa uri mukegulu u tonga vha si khou tou farea zwavhuḓi. Vha ri vha tshi swika ngei Biaba ho mbo ḓi ḓa vha na mutsiko muhulwanesa ngauri vha vha tshi khou tama zwiṅwe zwithu zwe vha vha sa koni u zwi swikelela sa ṅwana muṱuku. Vha thoma u tswa. U tswa ndi u tswa ha ṅwana muṱuku no khou sokou dzhia muthu o sedza thungo, kana ndi mafhungo o shushedza vhathu vha dzhia zwine vha khou ṱoḓa khavho? No, nda tshi to nda sa shushedzi muthu. Nda tshi to dzhenelela nda tswa zwine ndi khou tswa zwone nda nda rengisa. Kha ri ḓo lavhelesa uri musi vha tshikoloni, ngauri tshikoloni vho ḓiya naho vho litsha kha kha grade 10, kha ri ḓo lavhelesa uri vha vha ṅwana ḓe? Nda ndi ṅwana wa right u fana muṅwe na muṅwe. Ndi musi vha primary? Ee, ndi primary. Vha tshi ya secondary? Nda ḓivha ṅwana wavhuḓi ndi tshi thoma kha standard 6, ngori vho standard 6 nga tshetshiḽa tshifhinga. Kha ri ḓo lavhelesa musi vha tshi litsha tshikolo. U litsha nga tshikolo ndi musi ndi u thoma u farwa nga tshi vho thoma u dzula ndi khou fariwa, nda vhona uri zwi tonga tshikolo tshi nga si nthuse nga tshithu. Fhedzi vha hafha tshikoloni hu na mafhungo o shushedza vhathu, u vha boso, u dzhiela vhathu zwikafuthina na dzitshelede, ayo mafhungo one o vha a tshi khou bva gai? No, vha nda tshi nga ṱhamusi ndi khou nyanga u vha protector, ndi khou nyanga u vha tsireledza. Ende muthu a tshi ḓa tshikoloni wa zwi ḓivha uri khou ṱangana mashudu, so mashudu na ene u funa u kherisiwavho. Ende nṋe tshanga tshikhafuthini a tshi na dzi tshizi, a tshi na mini, a thi ṱuwi na tshikhafuthini, zwi amba ni funa u ḓela na tshikhafuthini. Ende mathomoni tsha tshi vha tshi nadzo dzi tshizi na dzipaloni, zwithu zwo ḓi tou shanduka. Zwo zwi tou shanduka. Kha ri ḓo lavhelesa khezwi vha na miṅwaha ya 13 ndi hone he vha tou thoma u ya dzhele. Ee, ndo thoma u ya dzhele. Ee, juvenile. Ho vha ho itea mini? Ndi tshi thoma u ya dzhele ndo thoma nga zwezwo u tswa, tshi dzhena vha mbo dzi mpfara, nda mbo dzi ṱuwa nda iswa juvenile, nda vhuya, ndi tshi vhuya nda dzi thoma u continue. Uku kutswele ndi kutswele kwa u sokou tswela muthu muṅwe na muṅwe, kana ndi u tswela hanevha vhathu vha tsini? Ndi tswela muṅwe na muṅwe. Zwezwi vha kha ḓi vha muṱuku, vha na miṅwaha ya 13? Ee. Muthu muṅwe na muṅwe? Muṅwe na muṅwe. Vha vho tswa mini izwo zwe vha thoma u farelwa zwone? Ngori ndi zwithu zwo itea nga kale. Ho vha ndi nga tori zwo thoma nga breaking. Nda tshi kona u dzhena mashophoni a vhathu ndi tshi dzhia zwithu, zwino tsha to ḓivha uri ndo thoma ngo dzhena mashophoni kana ndo thoma u dzhena muḓini wa muthu na. Fhedzi hezwi vha tshi khou ḓi aluwa, vha khou ḓi aluwa vha vha vhararu hafha hayani, zwo vha zwi hani u aluwa sa ṅwana wa vhukati? Zwa songo tou vha zwithu zwo leluwaho ngori ndi tshi sedza ndi khou sedza khaladzi anga uri khou nyago ya tshikoloni, tshelede a iho, mukegulu a koni u i swikelela tshelede ya hone, nṋe ndi funa uri ndi dzhie vhuḓifhinduleli. Ho vhuya ho vhuya ha vha na tshifhinga tshine khamusi mukala vha ḓi dzula fhasi na vheiwe vha amba na vheiwe uri hai a ri tsha ḓo vha roṱhe na mukegulu, u bva hafho u ya phanḓa vhutshilo vhu ḓo tou vha nga nḓila ḓe, kana o ḓi sokou vha mafhungo aneaḽa o sokou tou mangala ni tshi vuwa nga matsheloni ndi u wana uri mukala na mukegulu vha tsha vha vhoṱhe, zwino ri khou funa u tou phanda? Nṋe zwe nda ḓivha zwone ndi zwa uri mukegulu vho ṱuwa na nṋe wa thoma, ha vhaṅwe vhana thi ḓivhi uri vho swikisani. Ndi musi vha khou ṱuwa na vheiwe vha khou ya gai? Ri vha tshi khou ya kha muḓi wa murathu wavho. Zwa musi zwino vhone vha tshi vho ḓa ngeno tshikhuwani nga tshetsho tshifhinga vha tshi vho ḓa Soshanguve, ho vha ho itea mini? Malume anga mbo dzi ri kha ndi ḓe ndi dzule navho, vho mbo dzi ri ḓisani mashudu ḓe ndi dzule naye. Vhutshilo vho nga nḓila ḓe musi vha hanefha tshikhuwani? Vhutshilo hafhano a vhu ngo tou leluwa ngo ralo ngori ndi tshetshila tshifhinga tshine ha vha uri kuḽele kwa hone wa kaleliwa, hu ḽiwa nga tshifhinga, so nda humbula hayani. Vha tshi humbula hayani vha mbo ḓi humela Venḓa? Ee, vha ri miyanga vho swika nda vha vhudza uri nṋe ndi a si tsha kona hafha. Kha vha ḓo nkhumisela kha ḓuvha ḽe mapholisa vha ḓa vha tshi ḓo vha dzhia lwo tou thoma, zwezwo zwe vha vha vho tswa. Eish, vha tshi ḓa a vho ngo ngwana ende ho vha hu si na ṅwe ane ndi nga ya hone. Mukegulu vha vha vhudza zwa uri u ḓo vhuya mashudu, ni ḓe nga madekwana ni ḓo mu wana. Vho ḓa vha ndzhia nḓuni, ha vha uri ndo thoma u fariwa hanga. Zwino afho vha tshi khou fariwa mukegulu vha khou ri mini? Mukegulu hone vha zwi ḓivha uri mashudu wa tswa? Ndi nga ri vha tshi zwi ḓivha ngori na ku ambarele kwa kona u tshentsha. Okay. Ee, ngori vhone vha tshi nthengela zwiambaro zwa shopho dziḽa dzine dza vha uri dzi rengisa zwiambaro zwine zwa vha uri a zwi ḓuri, nṋe mara a tshi vho kona u dzi afforda. Ngori na vhone vho funa vho ḓivhudzisa zwa uri tshelede u khou i wana gai, a sa shumi a songo dzhena na tshikolo, zwi amba uri vha tshi zwi ḓivha. Fhedzi vha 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 songo mangala kana u tshuwa musi mapholisa vha tshi vho ri vha khou ṱuwa na mashudu? Hai, a vho ngo mangala na luthihi. Na luthihi. Ndi zwone nyimele i nga ita uri muthu a ite zwithu zwo yaho ngo fhambana, zwiṅwe zwine zwa vha uri a si zwavhuḓi. Ndi khou ṱoḓa u ḓivha uri muhumbulo wo humbula uri naho hu na nyimele afha hayani tsha khwinesa ndi u tswa u fhirisa u dzhena tshikolo, zwa zwo ṱuṱuwedzwa nga mini? Hafhu hu na vhaṅwe vhathu vhane khamusi vha vha khou ḓi vha vhona vhane vha vha uri vha tswa vha khou tshila vhutshilo havhuḓi. No, ndi nga si ri nda khou vhona vhaṅwe vhathu. Nṋe ndo vhona uri tshelede yo tswa ndi yone ine ya vha uri i ṱavhanyedza ya dzhena, u dzhena tshikolo zwi ḓo ndzhiela tshifhinga uri ndi kone u swikelela kha kha hafho vhaṅwe vhaṅwe vhathu vha vha hone. So nṋe nda dzi decidela uri no, ndi khwine ndi dzhie zwithu zwa vhathu ngori u tshi dzhia zwi a ṱavhanyedza zwa rengiwa. Ho, zwino kha vhone avho mafhungo o tswa na u ṱavhanya wa rengisa zwa rengiwa vha kona u wana masheleni. Nda kona u wana masheleni. Zwezwi vha na miṅwaha ya 30 na miṅwaha ya 50. Ayo masheleni vha vha khou ita mini ngao? Nda tshi ḓi renga zwithu. Zwithu ḓe? Nda tshi kona ngori na nṋe ndi nṋe muthu wa ene ndi nga tou ndi muthu wa vhuvhili u fara founu. Because dzo dzhena dzi cell phone, vhaṅwe vhathu vha vha si nadzo, even na mathitshere vha vha si nadzo, mara nṋe nda tshi kona u afford u renga hezwo zwithu. Ende nga hetsho tshifhinga ndi vho ndi vho ndi vho 97? Ya, vho 97 98, tshifhinga dzi tshi u tshi khou thoma u tou bvelela dzi founu, nṋe nda ndi nadzo founu. Izwi zwi amba uri kaniha u sa vhudzisa ha vhabebi musi vha tshi khou vhona hu na tshanduko kha ṅwana wavho, i nga vha tshanduko ya u vha na founu. Ano maḓuvha iṱali ndi dzi founu, ndi dzi founu khulu dzine founu dza ano maḓuvha dzi a fhaṱa na muḓi. Ndi khou amba nga tshelede ine muthu a tou renga founu, wa ḓi tou ya tou ima two room zwa vhukuma, ya mbo ḓi tou ima na mafasiṱere na muṋango. Izwi zwi khou amba uri u sa vhudzisa vhabebi kana u sa dzhenelela ha vhabebi kha vhutshilo ha ṅwana ane a khou dzula muḓini wavho nazwo ndi thaidzo. Ndi thaidzo khulu nga maanḓa. Ndi ngani vha tshi ralo? Ndi tshi ri ndi thaidzo khulu nga maanḓa, vha funa u ḓivhudzisa uri kharali nṋe ndi khou balelwa u afford u itela ṅwananga zwithu zwa so, mara ṅwananga zwi zwithu o zwi wana gai? So kharali vha sa dzhenelela kha vhutshilo ha ṅwana no nyago u ḓivhesesa zwi sala zwi tshi khou ita uri ṅwana a ṋambe uri a ḓambo dzhia ḽeḽo buḓo ḽene a khou a vha khaḽo. Mukegulu vha vha khou ḓi vha vha tshi vhudzisa mara Ya zwiṅwe vha tshi vhudzisa zwiṅwe vha to swika he vha to baleliwa wana uri vha nga si tsha zwi kona. Fhedzi vhushaka havho na miyavho ho vha nga nḓila ḓe ngauri tshiṅwe tshifhinga ḓi wana uri vha vha khou shavha vhusa ngori vha vha khou ofha. No vhushaka ho vha vhuḓi nga maanḓa ngori na musi ndo farwa ndi tshi fhiwa dzi beiḽi vha tshi mbeila vha tshi ya vha koloda ende nazwo hezwiḽa zwithu zwi a ṱuṱuwedza uri zwi amba uri nda ka ita tshithu tsha so mubebi u ḓo nthusa kana ngimelela. Vha nga ri ho vha hu zwiṅwe zwa zwithu zwa zwi muhumbuloni wavho musi vha tshi khou aluwa uri ha mukegulu ndi a zwi ḓivha uri ha vha nga si ndaṱe. Hezwo zwa zwi hone. Zwa ita uri vha ise phanḓa no ita vhutshinyi vha tshi ya phanḓa. Ee ngori hu na muthu ane a ntsapota kha zwezwo zwithu ende ene u vha sa zwi vhoni zwa uri u ntsapota. Vha nga ri mini kha vhabebi vhane vha na ṅwana zwa zwino ane u tshi khou tshila vhutshilo he vhone vha vha khou vhutshila musi vha na miṅwaha ya fumiraru na miṅwaha ya fumiṱhanu? Nṋe zwine ndi nga to amba kha vhabebi ndi zwa tou uri vhabebi kha vha ripote vhana vhavho hu na zwiimiswa zwinzhi vha kone u vhona kutshilele kwa ṅwana wavho uri a si kone huku. Nga hetshi tshifhinga mukalaha vha vha ngafhi? Ha mukalaha vha vha no ḓi wanela muṅwe mufumakadzi. Okay. Vha khou tshila zwavhuḓi na vhana vhavho. Vhushaka vhu nga nḓila ḓe vhukati ha vheiwe na mukalaha? Nṋe special kha nṋe ndi nga tori nda sina vhushaka navho. Na luthihi? Na luthihi. Vhushaka kana ndi nga tori muṱa uyu muṅwe wa u tsini na he vheiwe na ni tshi kona u vha vhona ḓuvha na ḓuvha kana zwifhinga zwinzhi? Ya ra tshi kona u vha vhona tshifhinga tshinzhi ngori vha vho ya ra ḽiphaso nṋe ndi khou dzula Biaba ende ene vha renga hone zwi amba uri ndi gai ndi Biaba. Biaba. So a tshi ḓi tou mafhungo o ḓi tou vhonana no sedzana a hu no lumelisana? A ra tshi ḓi lumelisana u ya nda tshi ḓi mara ndi tshi zwi ḓivha zwori a ri tou vha na vhushaka havhuḓi kha nṋe na khotsi anga. U sapota mara vha vha tshi khou ḓi ni sapota vheiwe khou amba uri u sapota ndi mafhungo manzhi nga maanḓesa a si mafhungo o tou lavhelesa masheleni fhedzi fhedzi na masheleni ri tshi ḓo ḓi a lavhelesa a ḓivha vha mafhungo anea uri a mukalaha zwa zwino ndi khou ṱoḓa u ita mini mini zwa zwino zwithu zwi khou tshimbila nga nḓila ḓe vha ḓivha hone kha vhutshilo ha vheiwe. Hai a vho ngo vha ngo vuwa vho vha kha vhutshilo ha vhoriṋe muthu o vha uri a khou wa tshi vuwa ndi miyanga. Ndi vhone vha tshi ri tikedza kha tshiṅwe na tshiṅwe vha tshi ri zama kha zwiṅwe na zwiṅwe. Kha ri ḓo lavhelesa nahone mafhungo o sa vha na vhushaka kana vhathu vhane vha vhori vha tshinnani ri khou lavhelesa no maḓuvha vhathu vha tshinnani ndi mafhungo o sokou tou uri pfhi vha na vhana ngafhi vha na vhana ngafhi fhedzi wa wana uri a vha khou shela mulenzhe kana a vha khou vha tshipiḓa tsha vhutshilo ha ṅwana uri izwo zwi nga kwama ṅwana nga nḓila ḓe. Zwiḽa zwithu zwi a kwama ṅwana zwi a mukwatisa no kwa lutshelo kwawe ku vha si tshavha kwavhuḓi ngori o vha sina lufuno lwe na khou fhiwa nga khotsi awe kana thikhedzo ine a vha uri u khou i wana kha muthu wa tshinnani. Ende zwi dovha zwa itiswa nga vhathu vha tshifumakadzini vha kona uri ni khou vha vhona khotsi aṋu vha khou ḽa zwavhuḓi na vhaṅwe vhana vha khou ni litsha no ralo zwi mbo dzi ita uri a vhe na enga. Hu vha hu na mafhungo ane a khou ambiwa nga mukegulu. Ee. Vha nga ri vhone vha tshi aluwa vha vha na u kwata nga ngomu havho? Nda no kwata ngori zwithu zwoṱhe zwe miyanga vha vha nazwo vho dzhielwa zwone nga muṅwe mufumakadzi. So nṋe nda khou nyaka u zama u zwi replace nga nḓila yanga yo u tswa. A ri ḓo lavhelesa musi mukegulu vha khou vuwa vha tshi ya haningei maindiani u shuma. Ha vha tshi ḓi vuwa vha ḓi ya vha ḓi shuma vha ḓi fhiwa heneyo 200 and something vha fhiwa na dzi thini dza dza khovhe so u nga si ḽe khovhe u bva 1 January until 1 December. U funa uri zwithu zwi tshentshe. Kha ri ḓo dzhena hafhanoni musi vha na miṅwaha ya fumiṱhanu ho vha hu khou itea mini kha vhutshilo havho? Ha nṋe nda tshi to enjoy u tswa fhedzi. Zwino zwa zwo no tou dombotela zwa zwi tou vha nga ngomu. Nda tshi kona u ṱuwa kharali ndi khou tama ṋama ndi ṱuwa nda dzhena khireshe nda ya nda tswa mitumbu ya khuhu nda vhuisa hayani nda dzi ḽela. Ndi zwifhio zwithu zwe vha vha tshi zwi tswesa nga maanḓa? Nda tshi tswa tshiṅwe na tshiṅwe. Zwi amba uri zwa zwi tsha tou vha mafhungo a nḓala fhedzi a tshi ḓi tou vha mafhungo o tou u tou ḓiphina nga u tswa zwavhuḓi vhuḓi. Ya ndi nga tou ri nda tshi ḓiphina ngori ndi khou humbula mukegulu zwithu zwi tshi vho thoma u shanduka vho ḓa ṱirongoni tomboni vha mmbudza uri mashudu ndo wana mushumo Putco ndi khou reila mabisi ndi khou humbela u ṱuwele zwithu zwau zwo mbo dzi mbalela. Nga hetsho tshifhinga vha nga ngomu dzhele? Ee, vho mbudza ndi dzhele. Ende vhone vho vha muthu wo tou thoma u dzhena dzhele ya Kutama i tshi kha ḓi tou bva u fhaṱiwa? Ee. Fhedzi vho thoma vha dzula juvenile? Juvenile ndo dzula ndi tshe muṱuku. Vha tshe muṱuku. Mhm. Nda tshi vho tou dzhena ndi tshi vho tou bva, vho no tou vha hayani ṱirungoni, nda sa fhedzi 6 months. Vha songo dzhena? Ndi songo dzhena. Arali mara vha tshi khou bva vha khou sokou dzhena vha tshi bva vha dzhena, zwi amba uri hafha dzhele wa ḓifha musi? No, ri nga si ri dzhele wa ḓifha. Zwine ra vha ri khou ita zwone nga nnḓa zwi vha zwi tshi ḓifha, mara u fhedza u zwanḓani zwa vhafhio, zwa vha mulayo. And vha funa u rumela gai? Ṱirongoni. Mara arali ṱirongoni dzi tshi vhuya, mara vhone vha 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 tshi khou humela miṅwedzi miṅwe na miṅwe ya rathi, kani ngei nga ngomu hovho vhutshilo vho nga nḓila ḓe? Vhutshilo ha ṱirongo a vhu ngo to a vhu takadzi na luthihi. Mara nyimelo i ḓo ita uri u dzule u vhuyela ṱirongoni. Kha itshi tshifhinga tshoṱhe musi vha tshi khou sokou dzhena vha tshi bva vha tshi bva vha tshi dzhena vha tshi bva, ndi khou amba uri shango naḽo vha tshi bva vha khou ḓi vhona hu tshi khou ḓi vha khwine, hu tshi khou ḓi vha khwine, shango ḽi khou ḓi, a ngo vhuya vha na tshifhinga tshe vha vha tshi khou ṱuṱuwedzea uri khamusi hai tsha ndi humele tshikoloni? Hai, tshikolo nda tshi vho ḓivha uri tshi dzheniwa nga vhana, nda tshi vho dzi ita muthu muhulwane. Okay. Nga tshetsho tshifhinga. Ende nga hetsho tshifhinga vha na miṅwaha ya 15? Ee, ngori na vhaṅwe vhathu vha tshintsha vha vhene vha vhori vha na miṱa yavho. Ee, so nda wana uri zwi nga zwi khwine uri ndi si tshile lwonovho vhutshilo. Vha vhona unga ndi ngani vhathu vha vha tshi vha ofha? A thi ḓivhi, ngori vhaṅwe vha tshi ri ndo na zwigidi, ndo vha tshi amba zwithu zwo fhambananaho ngeno ndi si nazwo. A ri ḓo lavhelesa miṅwe ya milandu ine vho no vhuya vha ita vha valelwa yone, ngauri vha ri vha vha khou dzhena dzhele miṅwedzi ya rathi miṅwe na miṅwe kana ṅwaha u sa fheli vha songo humela dzhele. Ndi ifhio milandu ye vha vha tshi khou i tshinya nga nnḓani ya u tswa? Zwavhuḓi vhuḓi ita specialize ngo u tswa. Okay. Ndi hafho nda tshi ndi tshi ḓivha uri ndi gudu khazwo. Khamusi a tshi nga ḓi tovha khamusi na muṅwe mulandu une wa nga itiwa, une wa nga une vha nga hwesiwa wone nga nṱhani uri vha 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 nḓilani yo u tswa, vha hanefho kha mulenzhe wa u tswa. Ee, ṱhamusi nda lwa na muthu hanefho, ee, a mbona. Ee. Zwino nda ndi khou ḓo dzhena hanefho uri vha vha sa ofhi uri muṅwe muthu anga vha vhona a ḓivha amba uri avha muthu vha khou tswa. A u ḓo amba mara thi anga si mbudze ngori u ḓo vha na ono vha khakhathini. Ee. So zwi amba zwa uri muthu a vha vhona u funa u vhudza onouḽa ene a vha uri ndo tswa khaye, mara a songo mbudza uri o vhudziwa nga nnyi. Nṋe ḓo to mangala mapholisa. Okay. Kha ri ḓo lavhelesa musi vha tshi yo dzhena dzhele zwa zwino, vha tshi yo dzhena lwa tshifhinga tshilapfhu, hetshi tshifhinga tshe vha dzhena dzhele vha dzula lwa miṅwaha ya 23. Vho dzhena 12 vha dzhena nga ngomu vha gwevhiwa miṅwedzi, vha dzula dzhele lwa miṅwaha ya 20, vha dovha vha seva vha nnḓa heyi ya miṅwaha ya 20. Ha vha ho itea mini? Zwithu zwo thoma a zwi ngo tou thoma afho, zwo thoma ndi khou suspectwa kha iṅwe case ya CID. Okay. Hapfi ndo thuntsha CID, ndo vhulaya CID. Okay. Vha ḓi mpfara mara vha fhedza vho mbofholola. Okay. Zwa ḓiri zwi khou ḓiya zwi khou ḓiya ndi hanefhaḽa ri khou ḓi tshila ri khou ḓi tshila, ha thoma u vha na ḽia fhungo ḽo ri u a vhulaya vhathu. Ndi hafho ndi tshi yo ṱangana na muṅwe wa businessman, na ene u na mashopho na dzi garatshi na dzi thekhisi, ha vha uri tshelede ya khou ṱoḓea, zwithu zwa mbo dzi thoma hanefho. Vha tshi ri zwithu zwa thoma hanefho vha khou amba zwithu ḓe? Ndi hezwi zwa uri mapholisa a thoma a nyage nṱha na fhasi. Fhedzi vha ri vho mbo ḓi ya vha fariwa sa muhumbulelwa wo pfhi vho vhulaya CID. Vha vho mu vhulaya uyo muthu zwa vhukuma? Nda songo mu vhulaya, na u vha hone nda ndi songo vha hone hafho fhethu. Nṋe ndo to vhulaiswa ngori muthu a vho ambara teki iḽa no ambara, o vho ambara teki yo fana yanga. Ndi tshifhinga tsha dzi location culture. Ee. A mbo ḓi namba pfhi na vhone hanefho nga ngomu. Ee, nṋe ndo Fhedzi vha vha sa ḓivhi tshithu na tshithihi. Hai, nda sa ḓivhi tshithu na tshithihi. Nṋe ndo to khakha ngo amba. Ḽiṅwe ḓuvha ndi tshiṱokisini nda ri ndi ḓo vha vhulaya. Oh, vha khou amba avho vhapholisa. Ee. So first suspect ndi nṋe. U bva afho vha tshi amba uri vho ya vha ṱangana na muthu wa ramabindu, mapholisa vha thoma vha ṱoḓa, ndi ngani vha vha tshi khou vha ṱoḓa nga nṱhani uri vha ḓivha muthu ane a vha uri u na mabindu? Houḽa muthu o vuwa sibadela. A mbo ḓi amba uri ndi ṅwana wa Vho Manana. A tshi vuwa sibadela vha khou vuwa sibadela ngauri mini? O vho thuntshiwa. Okay. Ndi nga si to dzhenesa nga maanḓesa kha dzi details, mara o vho thuntshiwa zwa vhuṱungu nga maanḓa, u vuwa kha khombo ḽa muthu. So ari a tshi u vuwa vha mudzisa ngori a vha thomi ngo sokou fara uri wo vhona nnyi, a ri ndo wana ṅwana wa vho manana. Ha vha uri ndo ṱuwa hanga zwino hafho, vha mbo dzi ḓa vha ndzhia mapholisa. Nga hetshi tshifhinga ndi vha khou vha dzhia vho no vha na miṅwaha mingana afha, ngori ndi 2003? Tsha humbula uri ndo na tonga nda na 19 or 23, a tsha humbula, mara nda tshi muṱuku. Nda tshi muṱuku. Ndi hezwi zwe vha ṱuwa zwino vha namba vha vho dzhena dzhele tshoṱhe? Nda vha ndo dzhena dzhele tshoṱhe. Kha vha ḓo mbudza ḓuvha ḽa musi vha tshi tou swika dzhele. Hu na mafhungo manzhi ane ra pfha, ndi ri vha ri khou a pfha nga vhathu vhane vha vho ri vhathu vhuya vha ya dzhele, u ḓo sokou pfha u tshi pfhi he u tshi dzhena nga ngomu dzhele zwino na zwiḽa. Zwino nṋe ri khou tou ṱoḓa u pfha nga vhone ḓuvha ḽo tou thoma vha tshi tou swika. Nṋe dzhele nda ndo no ḓowela, so hu si na tshithu tshine tsha vhori tshi nga mangadza. Ndi a ḓivha ndi khou ṱangana na mini, hu khou itea mini hafhaḽa fhethu, so thi ngo pfha ndo tshuwa. Na luthihi? Na luthihi. Fhedzi vha vha songo kwata ngauri vha khou hweswa mulandu une vhone a vha u ḓivhi? No, nda songo kwata. Ndi ngani? A thi ḓivhi, ngori ḽia ḓuvha na ḓuvha ḽe nda gwevhiwa ngalo thi ngo pfha ndi tshi phenika na luthihi. Hai, ndo sokou ndi ḓo ya dzhele nda vhuya. So vha swika vha dzhena nga ngomu dzhele, vha tshi dzhena ha itea mini ḽeḽia ḓuvha ḽa u thoma? Ndo swika nda lumelisa vhangane vhene nda vha ḓivha vho fariwaho. Ro ṱangana ra vha ra ro zwi ḓivha uri u ḓo vhuya, zwa fhelela zwo ralo. Vho vho no vha na dzikhonani hafha nga ngomu dzhele nga ngomu? Thi, zwithu zwo no itea ndi hezwi, a ri fariwi bulekeni nthihi, mara ri a ḓivhana nga nnḓa uri houḽani u dila nga u shuma nga mini, uḽa u shuma nga mini. So wa ḓi wana o fariwa houḽa muthu nga ngomu, nṋe ndi tshi swika na nṋe i khou dzi nṱanganedza, wo swika na e ri ḓo swika mulandu ha ra ro zwi pfha no ri ro zwi pfha zwo ri u ita 1 2 3. Musi zwezwi vha tshi khou tswa, ho vha hu na zwihali khamusi zwe vha vha tshi zwi shumisa? Eish, ya. Avho zwihali ḓe, hone vha vho zwi wana gai? Nda na tshigidi. U to amba ngoho, nda ndo to tshi renga kha muṅwe no bva nnḓavho, ende a thi ngo tshi renga nga tshelede, hai. Vha vho tshi renga nga mini? Nda ndo tshi renga nga TV. Yo tou tswiwaho? Yo tou tswiwaho. Izwi zwi khou amba uri zwi amba uri kha shango ḽashu ḽa Afrika Tshipembe zwi a konadzea musi uri muthu a sokou ḓirengela tshigidi nga u ralo, arali zwa zwo leluwa nga u ralo kha vhone? Na zwino zwo leluwa nga maanḓa, ndi vhona unga zwino zwo no tonga zwo no tou vha ngori vhathu vhanzhi vha khou farelwa zwigidi, zwo no ḓalesa. Fhedzi vha khou amba vha mulayo uri vha khou ṱoḓa u vhona nga nḓila dzoṱhe uri khamusi vha dzhie zwigidi zwoṱhe, hu songo tsha vha na muthu na muthihi no tendelwa uri a vhe na tshigidi. Vha vhona ungari zwi nga thusa? Eish, zwi nga si thuse ngori hezwi zwigidi a zwi a ḓivhi uri zwo farwa nga nnyi, ende zwi khou dzhenisani. Ende nga tshi tshifhinga vhone vha khou amba uri vho fara tshigidi vha na miṅwaha ya 19 zwavhuḓi vhuḓi, vho 1923 hanefha. Ee, nda natsho nga tsho tshifhinga. So zwi amba uri vha tshi ḓo fariwa mapholisa vho tshi wana? A vho ngo tshi wana. A vha vhoni uri tshiṅwe tshifhinga nga maanḓesa vhabebi vha tshifumakadzini vha ḓi wana vha tshi khou thusa, vha khou vhona ungari vha khou thusa mathina vha khou tshinya? Ya, ri nga ri vha khou tshinya, mara vha vha si khou nyaga u vhona ṅwana wavho a tshi tambula. Mara naho vha sa khou ṱoḓa u vhona ṅwana wavho a tshi tambula, zwine a khou ita zwone u khou tambudza vhaṅwe vhathu. U khou tambudza vhaṅwe vhathu, mara tshigidi hetshiḽani kharali mapholisa vha nga tshi wana, vha ḓo tea uri vha tshi ise fhethu ho fhambanaho vha sedze uri tsho vhulaya vhathu vhangana, ende iwe vho songo vhulaya muthu ngatsho. Wa wana uri no sokou vha na milandu minzhi minzhi. Ho vha hu sina na vhutshinyi na vhuthihi vhe vha vho no tshi ita, vhe vha vho no vhu ita nga tshiḽa tshigidi? Hai. Na luthihi. Tsha tshi tou vha tsho u shushedza? Tsha si tsho shushedza, tsha tshi thuntsha. Okay. Fhedzi vhone vha vha tshi khou tshi shumisela uri vha shushedze. Ee, fhedzi. Vha si na muhumbulo wa uri vha ṱoḓa u vhulaya muthu. Hai. So zwino vho swika hafha nga ngomu dzhele vha tshi khou vhona dzikhonani na vhaṅwe vhathu vhe vha vha ḓi vha vhona, vhutshilo vhu thoma ngei murahu kana u mbo ḓi namba wa thoma vhutshilo vhuswa futhi? Ndi tshi ri u thoma murahu ndi khou amba uri u ḓi dovha wa ṱoḓa hanevhaḽa vhathu we wa vha u na vhushaka navho musi wo dzhena miṅwedzini kana tshifhingani tsha murahu, kana vha thoma vhushaka na vhutshilo vhuswa haningei na vhathu vhaswa? Dzhele Vha funa u tou dzi u dzi khethela vhutshilo uri vha khou funa u tshila vhutshilo vhufhio kana vha nyago u tshila na dzi tshomi dzavho mara vha funa u sedza uri na muthu ane vha khou tshila naye u tshila vhutshilo ḓe nga ngomu dzhele. Hu na khou dzheniwa zwikolo nga ngomu dzhele. So vhone if vha nga dzhena dzhele vha sa ngo dzhena tshikolo zwi amba uri vha kha gang. Ee. Vha tshi khou amba fhungo ḽa tshikolo vhone vho ya vha fhedzisa murole wa vhufumi na vhuvhili hangei nga ngomu dzhele vha ḓi tou dzhena UNISA vha ita security risk management. Ndi mini tsho vha ita uri vha pfhe uri vha dzhena nga ngomu vhone a vha khou ḓo nanga vhuṅwe vhutshilo vha khou ḓo nanga vhutshilo hori vha ḓiitele zwa tshikolo nahone vha khwinise vhutshilo havho? Zwithu zwo ḓa zwa khakhea musi khotsi anga vha tshi lovha futhi vho lovha ndi ṱirunguni thungo vha vhulunga nda zwi vhona zwori na zwe nda khou tshilisa zwone zwi amba uri na mukegulu vha ḓo lovha ndi gai ndi ṱirungoni. So nda ḓi vhudza zwori ndi tshi khwine ndi tshi dzhia buḓo ḽa vhuḓi ndi dzi dzhiele tshikoloni sa musi nda tshi zwi ḓivha uri tshikolo nda tshi kona nda dzi dzhena. Vho thoma vha dzula tshifhinga tshingafhani nga murahu vha tshi dzhia tsheo yo uri vhone vha khou ṱoḓa uri vha humele tshikoloni musi vha nga ngomu dzhele? A zwi ngo dzhia tshifhinga, a zwi ngo dzhia tshifhinga ndo ri tou bva maṱatshe ndi tshi sowa kutama sinthuvhule nda thoma nda ita abet 4 ndi na certificate tsha hone. Nda vhona uri abet 4 tonga ndi zwithu zwa vhathu vhene vha vhori a vha to dzhena a vho ngo to dzhena zwavhuḓi tshikolo. Nda mbo dzi swika nda mbo dzi ṅwalisa kha grade 12 nda mbo dzi phasa. Ndi lini he vha tou zwi pfa zwori ya hovhuḽa vhutshilo ngauri thi vhone vha vha khou ḓi dzhena dzhele vha tshi pfa fhedzi vhutshilo havho vhone ho shanduka musi vha nga ngomu dzhele hetshi tshifhinga tshe vha fariwa tshone lwa tshifhinga tshilapfhu. Ndi nga murahu musi ho ita mini he vha zwi pfa zwori hai hezwi zwithu na musi ndi tshi bva thi tsha humela khazwo ngauri thetshelesi wa Phalaphala FM havha vho Mashudu vhe ra dzula vhona musi vho no shandukisa vhutshilo havho a vha tsha vha houḽa muthu wa mulovha na amba mulovha. Ri tshi khou amba zwa zwino ndi muthu ane vho ri vho khwinisa vhutshilo havho nga nḓila yavhuḓi nga maanḓa zwine ri ḓo ḓi zwi ṱalutshedza nazwo musi ri tshi ya phanḓa na heyi nyambedzano. Okay, zwithu zwo itisa zwori ndi tshentshe vhutshilo hanga vhathu vhe nda ndi navho ṱirungoni vho ḓi bva vha ya vha khunthuna na honovho vhutshinyi ra soko pfha tshipfi vho thuntshiwa. Ndi vhathu vhanzhi vhanzhi vho lovhaho vhane nda vha ḓivha ndi tshe nga ngomu ṱirungoni mara vho dzi ntsia ṱirungoni zwa ita uri no na nṋe ndi vhone uri ndi khwine ndi ye tshikoloni ndi bve kha izwi zwithu zwi nga si nthuse nga tshithu zwi amba na nṋe ndi khou vha victim of VVA na nṋe ndi khou thuntshiwa u fana navho. Ndi khou tama uri rumele murahu nyana zwiṱukuṱuku uri kha vha tshi bva u gwevhiwa vha tshi khou gwevheliwa mulandu une vha khou sumbedza uri vha songo vhuya vha ḓidzhenisa khawo no zwi ḓivha vha vha sa zwi ḓivhi na luthihi. Zwa ende vhone vha vha songo zwi kwatele hezwo zwithu vha dzhena nga ngomu dzhele vha ḓi tshila vho vho no vhuya vha ḓiwana khamusi vha khou vha na u amba kana u vha na nyambedzano na uḽa muthu e a thuntshiwa hapfi ndi vhone? No, a thi ngo vhuya nda bva ndo vha na nyambedzano naye. Nṋe zwe nda ndi khou nyaga u zwi ita fhedzi ndi u ita revenge musi vha nga ngomu ndi tshi vho ndi tshi ndo ḓi vhudza zwori ndi ḓo ri tshi bva nda mu wana ndi ḓo mu vhulaya zwa vhukuma zwino. Ha thusa mini musi vha nga ngomu dzhele uri u kwata u ḽa na u sinyuwa na u ṱoḓa u ḓilifhedzela zwi songo tsha dovha zwa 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 tshila nga ngomu havho? Ho thusa zwezwo zwa uri ndi kone u wana sapoto ndi nga tori na vhone mukegulu vho dzi thusa na murathu wanga o dzi thusa uri na nga sapoto uri ndi kone u vhona ndi khou dzhena tshikolo ndi zwi vhone zwa uri vhugevhenga vhu thusi nga tshithu. Zwa ita uri na muhumbulo wanga u bve kha zwithu zwinzhi. Ndi zwone zwo nthusaho nga maanḓa hezwo. Musi vha hanefha nga ngomu dzhele vha u tshi ḓivha na vhathu vha mashaka kana vhathu vha tsini vhane vha khou ḓi ḓa vha tshi vha ṱolela? Ya vha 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 hone ndi makhadzi anga na vhana vhavho na mianga na khaladzi na murathu. Khotsi anga vho tou ḓa zwezwi na vhone vha tshi lovha zwino ṱhamusi vha tshi vho zwi pfha uri no vha khou vha khou ntsia. Zwa vha ṋea maanḓa nga nḓila ḓe uri vha pfhe vha sa tsha ṱoḓa u nyama na uri vha ṱoḓa u ḓikhwinisa vhutshilo havho? Thi khou tou vha pfesesa zwavhuḓi hanefho. Uri zwa vha ṋea maanḓa nga nḓila ḓe? Thi ri wo ralo nga ngomu arali u sa khou ḓo u vhoniwa u a pfha no nyama u khou nyama uri ndi khwine ndi nambe ndi ḓi dzulela hanefho wa ḓi tshinya na vhuṅwe vhutshinyi nga ngomu dzhele wa ḓi u gwevha futhi nga ngomu dzhele fhedzi avhaḽa vhathu vha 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 tshi khou ḓo vha ṱolela vha vha tshi khou vha fha maanḓa nga nḓila ḓe? Vho mphesa maanḓa vhaḽa vhathu ngori u dzhenela kha vhutshilo ha muṅwe muthu u tshi ḓi mu khuthadza uri u ḓo bva mara u tshi bva u khou ita mini nga nnḓa. Ndi dzone nyambedzano dze vha vha tshi khou vha nadzo navho musi vha tshi ḓo vha vhona? Nda ḓi ri hai nṋe zwino ndi khou dzhena tshikolo, vha ḓi ri okay vha dzi sapota nga nga nḓila dzoṱhe. Ndi khou humbula ndi tshi vha nda feila muṅwe module wa UNISA o badela murathu wanga, nda zwi vhona uri sapoto ye ndi khulwane. Vha tshi ri u badela murathu wavho ngei nga ngomu ndi ngauri arali muthu a feila hu funa u tou badela vhathu? No, okay. Nda tshi khou dzhena nga NSFAS. Okay, vha nga ngomu. Ndi nga ngomu. Nda swika he nda feila module muṅwe, NSFAS ya no badela. Nda amba na murathu wanga a badela. Ee, ndi zwe zwa itea hezwo. So nda zwi vhona uri khare vhathu vha tshi khou nsapota ngo ralo, na nṋe ndi songo tsha ita uri vha hume murahu wanga, ngori kharali nda vha ṱuwela ndi khou sala ndi nthihi. Ndi nnyi ane a ḓo nthusa zwino? A hu tshena. Fhedzi hafha nga ngomu dzhele upfhi vhone vha vha tshi ṱhonifhiwa badi, ndi ngani? Ya, na zwi thusana nga dzi decision nda tshi dzi dzhia. Okay. Zwe nda ndi tshi zwi ita muthu vha sa zwi lavheleli ndi nga zwi ita. Zwithu ḓe? Nda ndi na thimu ya bola ndi tshi nga ngomu dzhele. Ndi tshi kona u dzhia vhaṅwe vhathu kana ndi tshi vha dzhenisa bola, ndi tshi ra ri ita zwa bola ri litshe zwa vhugevhenga. Ende zwo thusa vhathu vhanzhi nga maanḓa hezwiḽa zwithu. So na zwone zwa ḓi mpha uri vhathu vha nṱhonifhe nazwo khazwo. Vhunzhi ha havha vhaswa vha noni maḓuvha u ḓi wana vhathu vha tshi khou amba ndi aḽa mafhungo uri riṋe ri sokou tou amba uri mapholisa vha khou shuma, mara tshinyani ni ḓo kona u vhona uri mapholisa vha a shuma. Zwino vhunzhi ha vhaswa vha sokou tou vhona ungari vhathu vha re dzhele vha khou ḓiphina. Vhone vha tshi khou tou ṱalutshedza riṋe ṋamusi riṋe a ri thu vhuya ra ya dzhele na ḓuvha na ḽithihi. Wa ḓifha dzhele? Dzhele a u ḓifhi na luthihi. Dzhele a u ḓifhi na luthihi. Ndi ngani vha tshi ri dzhele a u ḓifhi? A vha na movement, tshiṅwe na tshiṅwe vha tou itisiwa, a vha fani na musi vha nga nnḓa. Ndi uri na musi vha tshi khou pfhi zwino ri khou vala, ri khou vala, tshiṅwe tshifhinga vha vusiwa vhukati ha vhusiku nga 12. So dzhele a u ḓifhi, u tou khetheliwa na zwiḽiwa zwine wa ḽa zwone. So nṋe thi vhoni dzhele u tshi ḓifha. Fhedzi havha vhaswa vha khou ḓisa phanḓa na vhutshinyi, vha nga ri mini khavho vhane vha vhori a vhathu vhuya vha kanda dzhele, vha khou sokou suvha nga lubuli lwa ṋeleṱe, vha a tshinya, vha ita zwinzhi zwo yaho nga u fhambana, fhedzi a vha thu waniwa nga vha mulayo? Nṋe zwine ndi nga amba zwone, khare vha tshi humbula zwavhuḓi, ho vha na hezwiḽa ḽipfhi ḽo ri ndi ḓo vha rwa nda vha bandidela, a ḽi tsha ambiwa nga vhathu ngori vho ita mini, vho ya dzhele vha vhona uri a si avhuḓi, vha kona u pfhesa. So zwine zwi ḓo itea kha vhathu ngori ha thuya a nga vha ḓi vhona fhalani, zwi ḓo mu kwashela vhutshilo hoṱhe nga tshifhinga, ende na dzi fingerprints a si tsha shuma. Nṋe ndo ndo kundelwa nga zwithu zwinzhi nga nṱhani ha maguno. Ndi hafhano. Kha ri nambe ri lavhelese yeneyo mafhungo uri ndi zwifhio zwiṅwe zwithu zwe vha balelwa u zwi swikelela vhutshiloni yavho nga nṱhani ha uri vho vha muthu ane a vha uri o no dzhena dzhele. Ndo swika nda wana tshipiḓa tsho uri ndi vhe supervisor kha Fidelity, mara ngori vha dzhia magunwe zwa konḓa. Fhethu hunzhi ndi tshiya vha ri magunwe a thi phumeleli. Muṱa muṱa vha khou amba wafhio? Wavho uri vha nawo muṱa? Ya, ndi nga ri ndi nawo, mara ei hai. Mara mini vho Mashudu? Ya, ndi nawo. Mara vho thoma vha ri hei ndi nawo muṱa. Vhana? Ee, vhana ndi nga ri ndi navho, mara ndi ḓivha muthihi we a ḓiswa hayani. Mara nṋe ndi khou ḓo thoma nda ḓivha uri khezwi vha tshi thoma vha ri hei. A thi ndi khou ambiswa ngori a thi ngo ntsha ṱhoḓela ngeno, a thi ngo ita tshithu, so ndi nga si ri ndi na muṱa. Fhedzi nga mafhungo o tshila tshifhinga tshilapfu vha nga ngomu dzhele hune vho bva nga 2014, zwi tou pfala uri vhutshilo vho no salelesa murahu nga maanḓa. Vho vho salela nga nḓila ḓe kha vhone vhutshilo? O vha na tshanduko khulu nga maanḓa. Nda si tsha kona u dzula na vhathu ngori ndi khou tama sinthumule nda tshi dzula ndi nthihi selini. Nda nga amba na dzi goloi dzine dza vha hone a thi dzi ḓivhi. Ndo thoma u dzi ḓivha nga 2014 ndi tshi bva, nahone ndi tshi khou tou vhudzisa uri ndi goloi ḓe. So nda ri ndi tshi mbo dzi bvela nnḓa zwezwo ndi nnḓa ngo ralo, nda wana uri vhathu vhe nda dzhena navho tshikolo A thi tsha kona uri ndi ambe navho, vho no vha nṱha nga maanḓa. So nṋe ndi nṋe ndo salela murahu ndi nthihi. Zwa vha kwama nga nḓila ḓe siani ḽa muhumbulo? Zwo ita uri ndi mbo dzi pfuluwa tshiṱuni tsha fhasi ndi kone u ḓa Diepsloot, ndi dzulela Diepsloot ngori vhathu vha Diepsloot a vha nḓivhi nṋe. Ee, ndi hezwo zwo nkombetshedza uri ndi bve hayani. Mara vha kha ḓi kona u ya hayani nga zwifhinga zwezwi khamusi zwa dzi paseka na dzi khrisimasi? Ee, ndi a ya. Fhedzi zwi tou vhori zwi khwine ngauri muthu vha sokou tou dzula lwa tshifhinga tshilapfhu tshi Ee, zwi vha zwi khwine zwezwo ngori thi na dzi thavena, thi thi tshimbili vhusiku, so ndi u tou vhona henevho vhathu maḓuvha mavhili nda mbo dzi bva nda ṱuwa. Zwiṅwe zwine mthetshelesi wa Phalaphala FM vha nga vha sa zwi ḓivhi ndi zwa uri musi vha tshi bva dzhele nga 2014, ha vho si u bva tsho ḓo tou ri vho bva vho bva lini, vha vha tshi kha ḓi tea u dovha hafhu vha ripota uri vha ngafhi, zwine zwi vhidzwa upfhi mini? Ee, uri vha ri kha parole. Parole, vha vha kha ḓi vha kha parole ine yo fhela nga 2014, ṅwaha wo fhiraho, miṅwedzi miṋa yo fhiraho, miṅwedzi miṱanu yo fhiraho. Mthetshelesi wa Phalaphala FM, kha ri ḓo lavhelesa uri vhutshilo vho nga nḓila ḓe vha hanefho fhasi ha parole. A vhu ngo leluwa vhutshilo vha fhasi ha parole ngori tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tshi ita vha funa u humbela, ende na hanevha vhene vha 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 tshi khou ri gada ri tshi khou humbela khavho tshiṅwe tshifhinga vha hana. Ndi u humbela u tshi ṱoḓa u ita mini? Vha nga vha khou nyaka u bva vha ya shophoni, vha funa u ḓisa nothisi uri no nṋe ndi khou ya shophoni nga singwane muḓini. Hu na lufu vha funa u humbela, hu na munyanya vha funa u humbela, ndi uri tshiṅwe na tshiṅwe vha funa u humbela. Ende a vho ngo tendelwa u bva nnḓa Afrika Tshipembe? A vho ngo tea u bva nnḓa Afrika Tshipembe. Na musi vha tshi ḓa tshikhuwani, arali vha khou ḓa tshikhuwani, arali vha Venḓa, nazwo vha funa ndi funa u humbela, ndi vha fhedzi aḓirese uri ndi khou ya gai u ita mini nahone hanefho fhethu. Vha vhu vhona nga nḓila ḓe novho vhutshilo ngori vho vhutshilelwa miṅwaha ya 20? Vhu a vhavha vhuḽa vhutshilo, vhu a vhavha ngori tshiṅwe na tshiṅwe u vha u khou tou humbela kha muṅwe muthu ane a vha uri a si shaka ḽawe. Muthu a nga mbo ḓi hana a ri a vha khou ita hezwo. Vho no vhuya vha hanelwa u ita zwiṅwe zwithu zwe vha vha khou ṱoḓa u zwi ita nga maanḓesa nga nṱhani uri vha fhasi ha parole? Nṋe a vho ngo vhuya vha vuwa vho nkhanela, mara ndi a zwi ḓivha, ndo no ḓivha na vhaṅwe vhane vha haneliwa zwithu zwinzhi uri e iwe u nga si zwi ite. Ḽi tshi kovhela? Ḽi tshi kovhela vha funa u vha muḓuni. Nga tshifhinga ḓe? Vha fhiwa 2 hours yo u bva fhedzi vha kona u nyonyolosa milenzhe, mara vha funa u humela nḓuni. Ende zwi ambiwa zwa uri vhone vha ḓo bva nga tshifhinga tsha so, kha ri vha khou bva nga 4, vha funa u bva nga 4, nga 6 vha funa vha nḓuni. Kha ri ḓo lavhelesa musi parole i tshi fhela nga 2024, ṅwaha wo fhiraho, vha vhu thoma ngafhi vhutshilo? Ha, nṋe ndo pfa ndo takala nga maanḓa uri zwino a thi tsha humbela muthu tshithu. Ndi a kona u dzi itela, ndi a kona u ṱuwa nda ya Durban, ndi a kona u ṱuwa nda ya Venḓa ndi songo vhudza muthu. Zwa mbo dzi vha uri ndi zwithu zwa kha nṋe zwo leluwa zwino. Ande vha ḓivha ni mbofholowo ine riṋe ra vha nayo ḓuvha na ḓuvha, fhedzi a ri zwi humbuli uri arali ya nga dzhiwa zwi nga imisa vhutshilo hoṱhe. Zwi a imisa vhutshilo hoṱhe. Vha nga ḓi ri vha khou ḓi tshimbila ngo rali vha vhona nga ṱhamusi hu muthu o vhofholowa kana ha ngo vhofholowa, u khou bva u tou humbela kha muṅwe muthu a mbo dzi mu anela. Vhathu vha khou funa u tsa hayani, u khou funa u ya humbela, vha nga ḓi mu anela. Vhathu hayani na vhathu vha nga hanefho tsini vhe vha vha tshi vha ḓivha vho vha ṱanganedza nga nḓila ḓe musi vha tshi tou bva? Ei, nṋe zwine ndi nga amba zwone ndi zwa uri nda ndi na kuṅwe kuhumbulele ko sa fana kwa vhaṅwe vhathu, nda ndi si na ndavha na muṅwe muthu uri u ḓo zwi dzhiisa hani kana u ḓo ntsedzisa hani. As long nṋe ndo ṱanganedziwa hayani ndi vhona unga zwi khwine, ndo tshi ḓi vhudza zwezwo. Mara nda zwi vhona zwa uri ndi funa u tshila na vhaṅwe vhathu sa vha community ngori ḽiṅwe ḓuvha ndi vhone vhane vha ḓo nthusa. I parole musi vha tshi khou i seva vho vha vha Diepsloot kana vha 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 hayani Venḓa? Ndo thoma ndi Venḓa, nda dzhia transfer nda ḓa Diepsloot, nda i ḓisa Randburg. Lwa miṅwaha mingana? Hayani a thi ngo tou dzulesa ngori nda khou ḓi shavha zwezwi zwo uri hezwi ro ṱangana ri fhethu nthihi u nga ḓi wana uri muthu u mbo dzi khiluwa a mbo dzi thoma zwiḽa zwithu zwawe zwa fhasi. Kana ndo dzula maybe ma 6 months nda mbo dzi pfuluwa nda vhuḓa Joburg. Pulane dze vha vha nadzo vha vha tshi ḓivha nadzo pulane, khamusi kha vha ri thome ngo vhudzisa uri vha vha na dzi pulane dze vha vho ḓivhudza uri i tshi to fhela fhedzi parole ndi khou ṱoḓa u ita hezwi na hezwi, kana ndi khou ṱoḓa u ḓivhona ndi afha na afha? Ya, ndi nadzo dzi pulane, especially dza mushumo. Ndi zwene nda zwi funa u shuma, fhedzi mara a zwi thu swikelela kha tshipiḓa tshine nṋe ndi khou ṱoḓa khatsho. Kana vha na business, ndi zwithu zwine nda vha uri ndi zwi ṱoḓa. Vha nga tama u vha na bindu ḽo tou itisa hani? Nṋe ndo rengisa tshiṅwe na tshiṅwe, anga ḓivha dzi fruits, as long zwa vha zwi khou kona u ḓisa something yane a vha uri ndi ḓo kona u vhea ṱafulani ha ḽiwa muḓini. Thi sedzi uri ndi business ya hani, mara i funa u vha uri ndi business ine ya vha uri a i ḓisi mapholisa nga ngomu. Nda ndi tshi khou amba zwone uri zwi amba zwori zwa zwino ngauri vha khou ṱoḓa dzhena kha vhubindudzi, vha lavhelesa na lavhelesa uri zwi khou bva gai zwithu zwine nṋe nda khou tea u zwi rengisa. Ee, vha funa u zwi tsheka. Vha nga ri vhutshilo vhu hani zwa zwino afha hune vha vha hone? Ha, kha nṋe ndi pfa nga kha number one. Okay. Ya, ndi pfa nga kha number one ngori a thi tshuwi muthu uri ṱhamusi u nga ḓa mapholisa kana u ḓo itea mini, a thi tshuwi zwa zwino, a zwi tsha fana mathomoni. Izwi zwi khou amba uri vhathu vhane vha vha kha vhutshinyi kana vhane vha ḓidzhenisa kha vhugevhenga a huna mulalo musi afho? A huna mulalo na muthihi. Na musi vha nga fara milioni, mulalo a uho. Ngauri u vha u khou fhufha mapholisa vha nga dzhena tshifhinga. Mapholisa nga dzhena, ende mapholisa a tshi dzhena u ḓivha uri a khou dzhena nga a khou dzhena hani. A nga dzi dzhena ngo ḓa ngo ulwa kana vha si ḓa zwavhuḓi. Musi vha tshi vhona zwine zwa khou itea ngei vunḓuni ḽa KwaZulu Natal, hune aḽa mapholisa avhaḽa vha nga ngei a vha thomi vha amba na zwigevhenga, ndi uri ndi mafhungo aneaḽa u tou uri vha tshi tou ṱangana fhedzi na zwigevhenga, ndi mafhungo uri u ḓo wana u tshi pfhi ho wa zwitumbu zwingana. Vhuthada ndi vhuthihi, vha ḓo dzi thuntshana vhathu vhane vha vhori a vha ḓivhi tshithu, ngori tshi tshimbila so vha ḓi wana ndi khou tshimbila na vhone madzikhantsi hu khou ṱoḓiwa nṋe ndi tshigevhenga, zwi amba uri na vhone vho no vha tshigevhenga. Ṅwana wa vhathu a sa iti tshithu, vha khou zwi vhona. Zwi khou amba uri mini? Sa vhaswa ri khou tea u dovha ra sendela kule na vhathu vhane vha vha kha vhugevhenga? Ee, vha funa u sendela kule ngori muthu ane a vha uri o dzi dzhenisa kha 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 vhugevhenga u vha a risk na kha vhutshilo ha vhaṅwe vhathu, ngori mapholisa a tshi ḓa a vha tsha sedza uri hu khou itea mini, hu khou nyagiwa nnyi. Vhushaka havho na vhana vha miyavho ṋamusi na ha mukegulu vhu nga nḓila ḓe? Ee, ndi avhuḓi nga maanḓa. Okay. Ee, ngori vhone vha sokou dzula vha khou sokou amba uri e mashudu funa u wana mushumo. A ndi avhuḓi nga maanḓa. Thi ngo zwifha. Na vhona unga zwo ṱuṱuwedzwa nga mini? Zwo ṱuṱuwedzwa ngori nda ḓi bvisa na vhona vha vhusa thembo uri mashudu ha tsha zwi ita hezwiḽa zwithu zwo tswa zwithu zwa vhathu. Kha ri ḓo lavhelesa uri zwi dzhia tshifhinga tshingafhani, zwa dovha hafhu zwa dzhia maanḓa mangafhani, ri tshi khou lavhelesa siani ḽa muhumbulo na kuitele kwa zwithu uri u kone u vhuisa fulufhelo kha vhathu vhane vha u fulufhela kana kha vhathu vha tshitshavhani, ngauri a si vhanzhi vhane vha nga kona u tou wana tshikhala tsha uri nṋe ri khou pfuluwa na afho hune ra dzula hone ri khou ya huṅwe fhethu. Zwi a dzhia tshifhinga mara zwi ḓi ya na kha uri vhone vho ḓi farisani kha lushaka, ngori ḓuvha na ḓuvha vha zwi ḓivha uri vha vho hu na maṱo o vha sedzaho uri u muthu u khou tshilisa hani. So movement muṅwe na muṅwe ane vha ḓo ita u sa vhi wavhuḓi, vha zwi ḓivha zwa uri havhaḽa vhathu vha nga si vha thembe. A hu tshena thembo khavho. Hune vhone vha vha hone zwa zwino vha tou vha na vhuṱanzi fhelo zwa uri murahu a vha tsha sedza na luthihi. Ndo no aluwa lune ndi vhona uri nda ka ṱuwa zwa zwino ndi nga si tsha vhuya, ndi nga si tsha vhuya, ende ṱirongoni a u ḓifhi na luthihi. Na luthihi. Hu na mafhungo o taliwa na u taliwa, na vhone vho taliwa? Ee, ndo taliwa mara thi na ṋomboro. Oh, okay. Vho taliwa upfhi mini kha muvhili? A zwiṅwe zwithu sambi thi zwino vha khou zwi vhona ro dzula ngeri vha ri khou borea. So wa u khou dzi nyaga dzi phini nyana. Hu na maboso mara na ningei dzhele? A hu na maboso dzhele. Okay. And hu itiwa zwine maboso a vha khou ṱoḓa zwone? Ya, dzhele i nga iyo nḓila. That's why ndi tshi ri ndo ri mathomo ndi tshi ri vha funa u tou tshuza uri vha nyanga u tshila vhutshilo vhufhio vha dzhele. Vha khou funa u tshila vhutshilo ha ṱirongo vha ḓo vhutshila. Ende hedzo dzi boso dza hone dza ṱirongoni dzi tshila vhutshilo ha ṱirongo. Dzi nga si vhuye dza vuwa na ḓuvha na ḽithihi dza vha vhudza uri a ri ye tshikoloni. Hai. So Vha tou tshuza vhone uri vha nyago u tshila nga ngei kana vha nyago u tshila nga hafhanoni. Mufarisi wavho ane vha vha naye ṋamusi u a zwi ḓivha zwithu zwoṱhe zwe vhone vha vhuya vha zwi ita vhutshiloni ha vhoṱhe? Ya, ndo mu vhudza. Okay. A vha ḓo nṱalutshedza uri zwa zwi songo a zwo ngo konḓana uri vha tshi bva vha ye vha wane mufarisi ane vha nga mu ṱalutshedza nga u ralo a ḓi vha ṱanganedza vho ralo? Hei, zwo konḓa nyana uri ndi to mu ṱalutshedza, thi ngo thoma ngo mu ṱalutshedza. Zwo thoma gai? Ndo thoma ngo dzhena kha vhushaka naye, nda vhona uri ndo no ono vhesa tsini na nṋe, na nṋe ndo no vhesa tsini naye, nda kona u mu ṱalutshedza uri nṋe hafho nda tshi tshila vhutshilo ha so hu nga si vhe na problem na. Ara nda ndo no zwi vhona. A vho zwi vhonisa hani? Ndi na khadi ya ṱirongo yene nda tshimbila nayo tshifhinga tshinzhi. Okay. Zwi amba uri ndo i sia a i vhona, a ḓivhudzisa zwo uri a fhethu ha khou itea mini, mara a ri a shavha u mbudzise ene muṋe. Khadi iyo i vha yo ita mini? Yo tou sumbedza uri muthu o vhuya a ya dzhele? Ee, ndi a gudama sinthumule. Okay. Ndi ngani vhone vha tshi dzula vha nayo? Kani kha ḓi vha tshihumbudzo tsha uri U dzula ndi nayo ndi a ṱalutshedza vhathu. Thi shavhi u ṱalutshedza muthu uri ndo vhuya nda ya dzhele, u tshi khou mbona ndi so, ndo vhuya nda ya dzhele. Hezwi zwine u khou ita zwone zwi nga si ise fhethu. Vhaṅwe ndi a ḓi vha vhudza uri ndo ya dzhele ndi na mavhudzi o fhelela, mara ndo vhuya ndi na mpanḓani. So dzhele a i thusi muthu nga tshithu. Vha tshi ri vho vhuya vha na mpanḓani vha khou amba uri Ndo vhuya ndi si, ee ndo vhuya ndi si tshena mavhudzi hafha. Okay. Zwe zwo itiswa nga mini? A thi ḓivhi, a si dzimbondo dza hanengei ṱhungo na zwiḽiwa zwone. Zwiḽiwa hezwi vhathu vhanzhi vha ḓi zwi amba, ndi zwiḽiwa ḓe? Ei, zwiḽiwa zwa hafhaḽani zwi ḓi ya nga u fhambanana, nga u fhambanana. Ḽiṅwe ḓuvha ndi makumba mavhili, ndi khavhishi, ndi sobo. A u ḓi ṋangeli? A ḓi ṋangeli. Vho Mashudu, kha vha ambe na vhaswa. Zwa zwino ri khou ṱangana na khaedu khulwanesa, ndi zwone ahuna mishumo. Vhanzhi ndi uri vha a kona no tou ḓifhindulela uri ndi ngani vha khou ḓidzhenisa kha vhugevhenga. Muthu u ḓo amba uri a huna mushumo, a thina masheleni, hu na nyimele hayani. Na idzi nyimele dzoṱhe na khaedu dzine ra nga vha ri khou ṱangana nadzo sa vhaswa dzi a fanela uri sukumedzela kha uri ri ḓidzhenise kha vhugevhenga? Dzi fanela uri dzi ri swikise ri ye kha vhugevhenga, ngori ndi nga si ḓiimise ngori na nṋe ndi so ndo dzula ngori a thi shumi, mara a thi humbuli ndi tshi nga ya nda dzhia tshithu tsha muṅwe muthu, ngori nṋe ndo no guda zwithu zwinzhi uri zwezwi zwine ra vha ri khou ita zwone ri tshi ri akhe ri nyago u vala hafha nga hezwi zwo khakheaho, zwi fhedza zwo humisela riṋe murahu kha vhutshilo. Ende ndi soko pfhesesa zwo uri muthu a nga si ri mushumo a uho, mishumo yo ḓala, vhathu vha tou vha sa nyagi u shuma. Ndi mishumo ḓe? Hene nda vha ndi hone ndo no vhonesa hu na dzi trolley edzi dzine vhathu vha tshi khou tshimbila ri vha vhidza dzi popopo, vha rengisa maṱamaṱisi, vha khou dzhena ho dzhena. Havhaḽa vhathu vha khou dzi itela tshelede, mara riṋe ri vha ro dzula fhasi ri khou ḓivhudza zwa uri mushumo a uho, ende mushumo u nga si ḓe kha vhone kha ri vha sa tou ita. Ṋamusi vha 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 tshi khou ita mini vhone kha vhutshilo havho ḓuvha na ḓuvha? Nṋe kha vhutshilo hanga ḓuvha na ḓuvha zwine ndi nga zwi amba kha zwa zwino, ndi na baki ine ya vha uri isa vhathu main lane Pitori i tshi u bva nga matsheloni ya vhuya madekwana. Ndi zwone zwa ntshilisa. Zwi amba zwori ndi anela mafhungo o tou uri ndi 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 transport zwavhuḓi vhuḓi. Ee, ndi transport. Nda tshi ḓi hwala na vhana vha tshikolo nda tou litsha. Kha zwithu zwoṱhe zwo no iteaho kha vhutshilo havho musi vha tshi lavhelesa murahu, vha nga ri ndi mini tshe vha tou tshi gudesa nga maanḓa? Ndi sa themba muthu na dzikhonani. Dzikhonani dzi a u dzhenisa fhethu hune ha vha uri a si avhuḓi, ngori ri no fani hezwiḽani zwo pfhi no u nga si balelwe a ri o renga tshithu tsha so, ende u tshi khou wana uri muṱani wau a u koni u zwi swikelela, zwi amba uri kha vha vha tshi khou balelwa uri muṱani wavho vha kone u swikelela vha ḓo tea u ita mini? Vha ḓo fhedza vho humela gai? Dzhele kana vha ya vha tswa. Kha kha musi kha vhathu vhane vha vhori vha vha ḓivha vhane vho no vha khakhela kana vhane vha vhori kha zwiṅwe zwa zwithu zwe vha zwi ita ndi zwone zwo vha isaho dzhele, vho no vhuya vha ḓiwana vha khou humbela pfarelo? Hai, thi ngo humbela pfarelo kha muthu na muthihi. Nṋe ndo ḓivhudza zwo uri ngori na vhone vho mbona ndo vhuya dzhele a thi tsha vha tswenya nga tshithu, vhutshilo kha vhuye phanḓa. Siani ḽa lutendo vho ima gai? Ndi bva muṱani wane wa vha uri wa dzheniwa kereke, mara nṋe thi dzheni kereke. Okay, ndi ngani? A thi to vha na lutendo luhulu kha vhathu vha kereke. Okay, ndi ngani? Hai, ndo no vhonesa zwithu zwinzhi zwi khou itea dzi TV. Oh, TV. U si kha vhutshilo ha vhukuma? Not kha vhutshilo ha vhukuma, mara zwi vha zwi vhutshilo ha vhukuma ngori thi zwi vha zwi khou bva kha mafhungo. Ee, and zwi khou itiwa nga hanevho vharangaphanḓa vha dzi kereke, so nṋe ndi to dzi rabelela ndi nthihi. Oh, mara u rabela vha rabela. Ee. Okay, mulaedza wavho une vha nga u sia namusi kha ino mbekanyamushumo, ri kha ṅwedzi wa vhaswa, ndi ṅwedzi une khathihi na u ṱuṱuwedza vhathu, ndi ṅwedzi une ra vha ri khou ṱuṱuwedza vhaswa, ra dovha hafhu ra kaidza vhaswa, vha nga sia mulaedza uri mini? Zwene ndi nga sia mulaedza kha vhaswa kana zwe ndi nga ṱalutshedza vhaswa, kha vha ḓibvise kha vhugevhenga, kha vha konḓelele nyimelo ine vha vha khayo, vha ye zwikoloni. Zwiimiswa ndi zwinzhi zwine uri zwi a isa vhathu zwikoloni. U songo ḓo wa mbudza wa ri nṋe thingo ya tshikoloni nga fhungo ḽa uri hayani a huna tshelede yo ngisa tshikoloni. Hu na zwiimiswa zwinzhi zwine zwi a kona u isa vhathu zwikoloni, hu na zwiḽiwa tshikoloni. U songo ḓo mbudza uri a thingo ya tshikoloni ngori nda ndi sina tshikhafuthini. Maḓuvhano hu vho phakheliwa tshikoloni zwiḽiwa. So a vha ḓibvise kha vhugevhenga, vha fokhase kha zwithu zwa vhutshilo ene a vha uri zwi ḓo vha thusa matshelo na miṱa yavho. Vhugevhenga vhuthusi. Mulaedza une vha nga u isa kha vhathu vhane vha vhori vho vha tikedza nga maanḓesa, vhane ndo pfa musi vha tshi khou ṱalutshedza uri ndi vhathu vhane vha tonga vhana vha miyavho, ndi vhathu vhane vha tonga mukegulu na vhana vhavho, vha nga vha sia na mulaedza wo uri mini? Ngauri ndi vhona ungari zwo tea uri vha vha livhuwe kana vha vha fhe mulaedza une vha vha nawo. U tou bva tshee ra thoma nyambedzano yashu, ndi vhona vho shela mulenzhe nga maanḓesa zwihulwanesa kha vho Mashudu vhane ra khou vha vhona ṋamusi. Nṋe vhathu vha ḓo thoma u vha livhuwa ndi community ngo nṱanganedza tshitshavhani tshavho, futhi vha sa ntsatsaladze kana vha ri ri pfuluwe, na family dzi nsapota nga maanḓa uri ndi vhe zwe nda vhisa zwone ṋamusi. Ndi zwe ndi nga amba zwone zwo. Vho Mashudu, ndi khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho, vha ḓo vha na madekwana avhuḓi. Ha, ndo livhuwa. Khizwo mthetshelesi wa Phalaphala FM, mathina mbekanyamushumo yashu ya Ro Ḓigeḓa i tshimbila ngo to rali. Ndi tshi tama u livhuwa muthu muṅwe na muṅwe o vho tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Zwino nga hoyu ṅwedzi wa vhaswa, mbudziso ndi ya uri no pfa, ni ḓo ita mini nga zwe na pfa zwone? Pfi tshitanda tshi na nḓevhe thiri, nahone tsiwana i laiwa nḓilani. Nṋe ra vha ri tshi tama sa vhaswa ni tshi takuwa namusi, arali no ḓidzhenisa kha vhugevhenga, ni tshi namba na posa fhasi, na litsha, na tshimbila na ita zwa khwine kha vhutshilo haṋu. Thetshelesi wa Phalaphala FM, musi nṋe ndi tshi takuwa hafha, ri khou mafhungoni a awara ya vhuṱahe, ha tevhela mbekanyamushumo ya ri a dzedza ine vha khou ḓiselwa nga Hulisani Phosiwa u bva kha Miss P na mubveledzi Tina Tshiṱa Gaongira Mantswana. Kha vhe madekwana avhuḓi. A Ro ḓigeḓa, ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM.